Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум тӗлне Раҫҫей почтин Чӑваш Енри уйрӑмӗ открыткӑсем кӑларма палӑртать. Ҫапла майпа чӑваш сӑнӗллӗ салам хучӗсен ярӑмне малалла тӑсать вӑл. Открытка ҫинче мӗн пулӗ тата ӑна ӑҫта туянма май килӗ? Раҫҫей почтинче каласа пачӗҫ. Андриян Николаев космонавт вӗҫев хыҫҫӑн Чӑваш Ене таврӑнни, Шупашкар урамӗсем тӑрӑх пӗрремӗш троллейбус ҫула тухни, тӗп хуламӑрӑн паянхи сӑнӗсем. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗ вырӑнти тематикӑллӑ конвертсемпе открыткӑсене тата маркӑсене Шупашкар тата Чӑваш Ен юбилейӗ тӗлне кӑларма пуҫланӑ. Республикӑра пурӑнакансем тата хӑнана килекенсем вӗсене килӗштернӗ ӗнтӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумран та айккинче юлас темен, ӳкерчӗксен конкурсне пӗлтернӗ. Открыткӑсен конкурсне кирек кам та хутшӑнма пултарать. Унта икӗ тема ҫеҫ пулмалла – Чӑваш Ен тата спорт. Ыран комисси ҫак ӳкерчӗксенчен чи ӑнӑҫлисене суйласа илӗ. Юпа уйӑхӗнче спорт форумӗн паллиллӗ салам хучӗсене почта уйрӑмӗсенче тата форум мероприятийӗсем иртекен вырӑнсенче туянма пулӗ. Юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вара Шупашкартан яракан конвертсене, открыткӑсене форум паллиллӗ штемпельпе ҫапӗҫ.